Bom no stop granai. Snam la granai bom. Hello guys, tini le khokkhling khoknai first, tini bo si poila ni spo spo khokkhling ma cha la sagra di, tini khe bo chini nouh samo khokkhling kaimo ma, khokni phai tomi, bo khe khokkhling bphang se hinai nai ra di, thai phi se tongha, chini khe skang thok kaimo mi thai tongha, to bo khokkhling no khok ye tini khe song chanai. No. Khokkhling khok ra no, khokkhling khok ra no. Mthai nai ra di. Ma tam troi, troi pai tong kho na ki, to ya kho. Ma tam thirao buri ma ya mi yong sa sa klai tong na ki yong. Mthai krao krao khe ongkhok pai tom sa. Bora. Nouh sam rao pho kai khe ma cha phi o. Taklai khe chini khe huh rao pho kroi mi, nouh sam no kai cha ma tong ra khokkhling rao pho. Phanthao rao pho kai phi mi, phanthao rao khe pho. Borao pho ma cha phi ha, phanthao pho kot turo ni. Je huh khe nai rao bai ba ha no ma cha phi ha. Bo mthai khoknai. Nai ton de. Mai ha. Tini le khokkhling no no kthongma khe cha higra nai sa. Khokkhling song chanai tini khe bo king khe ya rao pho achai phi ja thami. Ang khe kla de no, thai ya de no, hing ye chong phi ma se nai ra di. Broi se ong phi tom sa, ba phi tom sa, hing thai se. Bodei ma, bodei ma le spo spo ma cha la. Comment khe sagra di nang. Bo khe boni mung khe moi berai hing o. Snam kam tang ye moi kroi khe ba je khokkhling no ma khokgra mi sa, khokkhling no ma khokgra mi. Song chagra mi hing ye. Gai mai ha nai nai ra de. Hello gai, aini pal rao. Mai ha. Thanai sa ha. Khok mi khat cha khe khok mai ra ha ka ha. Tele khok si ya, bo suh no khok nai ha. Phai ha poka ha, chung to brouh bang ya mi. Satung thang ram. Khokkhling mai ba tan tan. Song chanai bono. Wow. Thung se cham chu phi thang ram sa le cham chu thang ram. Na song phuh le hit ong nai sa. Nouh sing no ha sing gra ha ta le. Hello, snam phi nai ha, hello guy, nai sra di, ta khe. Khokkhling khok pai sok phai ye, ta khe snam nai ha. Snam ye sok mani, jai khe na, sari phong sa phi tong ha ba hing khe, snam ye no, bono no song chagra nai ha. Snam nai, nang no phnuh nai pal rao.